Jongki. Panoi. No ngom okok gokkan? Panoi, nom ngo okoi agomko lupé émnané gokkané? Oko agomén? Lukuka. Panoi. Oko agomén lutopén. Émpém no kapil yirkadun? Oko agomén lutopén. No édémpé taddagam nang ményinangné. Kapil aimam méi? No émpémílo kapil yirkadang? Tattopén, yirtomílo anudon. Émpém lukuka. No ngom aipé médak yé mémayé. Édém ngo supak lulama. Kintobo. Émmi bilam somando komurong kolop kala kala yira dungai. Okkom to? Aro mane orokké. No komun maipé ménamdé. Émpila Panoi, nom ngo ajjoko sisa bosutagai. Arík aríklo péttaman bosutagai. No édém bulu mitpantokuné. Ngo ko babu. Ngo ajjo dobo. Siyokang. Odokké nok lédul ngo sisa bosutak. Supak no sinai mémamílo ngo kapé tura duyé, Panoi? Jongki. Ngo kapé tura duyé? No ngo aipé médak. Ngo dulu silo komun mabala kangkan. No ngom émpéi mémodung. Ngosin nom ajjoko soman bosutak. Sisa bosutak. Ngosin édém bulu mitpanang Jongki. Panoi. Panoi. Jongki. Panoi, no ngokkap gíyéné? Nokkap ngo gíyédung. Nokkap gímamílo séképéng gígéma. Karsin kartamé suttomna ngo ludung. Donyi polomé lupasudung. Panoi, no ngoggíngké. No ngoggíngké. Jongki.